Usuarionan di binticuatrohora.com, nos ta riba cay un biaha mas y e biaha aki pa nos disfruta di e dushi ambiente di One of a Kind. Y cu nos e super estrella di nos local, nos tin nos amigo Jurek Salomon. Jurek, bon nochi. Hola, feliz anochi, feliz djabièrnè, bo mester djabièrnè anochi. Bon vision riba Aruba, nos ta nos ta ei contento. Jurek, bo ta un personahe cu nos tur conoce como un persona cu a cuminsa como Disc jockey. Sí, sí, na ban bek na aña 99, bo meta kora, nos a kuminsá den farándula ku Miniteca Excite. Dje-na nos a pasa pa radio, Crystal, asina nos a drenta. Kantamento a kuminsá den production di Crystal. Ta loke por ta dje no ta sa awe sa. Nos tabata loke por ta dje nos a kuminsá kanta, graba, anto e tabata algu nobo pa mi pasobra nunka promé ku esei mi a kanta, dus mi a kuminsá na grandi. Dus Diesocho, diesshete aña mi a kuminsá kanta. Na kuminsamentu a duru, paso ku ora bon kantamentu den baño. Anto tiki tiki mi a siña, nos a kuminsá ku un banda di mucha skol, un banda di La Salle. Yu hende no tabata músiko, ke men lèterlik mucha di klas nos ta toka. Kua era e nòmber di e banda? Zonik. Mi ta mi ta kon ta bisa surprise ku nan kore nos pa fiesta nunka. Pero asina nos a kuminsá hala. Y keda crece, bay pa fama, sigui pa Fever, despues mi bay Hulanda, e nan bo por bisa mi a traha un bon fundeshi pa loke ta sigur Champagne Forever cu a build me up, siña mi hopi cos, dje nan bin bek Aruba, mi a drenta Privé, Privé bira Delicious, anto despues di esey mi a dicidi cu awor ta e ora. Mas o menos cuanto aña bo tin den e trayectoria aki? Ariba binti, bintidos, bintitres aña la, e cabia aki. Cuanto banda bo a pasa caba? Sus, bo ta sona, bo ta laga mi sona straño aki. Mi ta kere por ta, bo a pone sinku banda, sinku banda, si. Total. Dus, ku mi ta tin kompromiso vas ku nan. Mi a yuda hopi banda, si, Mega, Oreo. Dus mi a yega yuda hopi banda, pero vas tabata, bo bisa sinku banda. Awoki bo tin bo mesun banda. Pa mas o menos cuanto aña? Nos a cabi cumpli cinco aña na october, 27 di october capaz ei. Bayendo pa di seis ki riba speed, sigur hopi agradecido ala, nos tin un acohida hopi bon, e calender ta hopi yen ke men Aruba ta aceptando sigur One of a Kind Music cu brasa abri. Bo tin un produccion nobo, conta nos over di bo produccion. Manera semper, One of a Kind semper tur dia special, laatste nos a graba Pasco, nos a graba, nos a graba pa Valentine's Day, dus tur dia special sigur nos a saca un tema nobo y e biaha aki a toca turno pa ami graba, nos a graba un cover di Tony Sherman, un di mi cantica favoritonan di Tony, m'a keda surprise cu nunca yo hende grab'e. Despues mi di no, ta pa mi mester ta. Dus mi a drenta studio dos siman pasá. Drenta studio, kuminsá graba i asina te ta zona i ala un aseptashon hopi grandi. Foi ora ku mi a mand'é e teaser promé bia, hopi hende a reakshoná ku ta nan kantika faborito. E parti ku nos a pone èkstra den dje a hiba e koe ful un otro level. Na kua plataforma bo ta haya e kanshon? Awor aki e ta riba YouTube. Mi tine riba YouTube. Nos ta pensando, osea akohida ta hopi grandi. Nos ta pensando, lo ta un bon oportunidat sigur, si bosan kier, nos ta bai, nos ta bai saka un clip ku bo ser kerí, ke men bo ta djis manda nos un potret, anto den e kantika nos ta pone bo potret, anto esei mi ta kere ta algo great. E kantika ta eigenlijk un kantika pa mama i esaki ta un bon oportunidat ku bo por mustra pueblo di Aruba bo ser kerí den nos kantika. Jurek, mi ta laga e camera pa asina aki bo saluda bo fanaticada grandi cu bo tin. Sigur, danki di curason di from day one tur esan cu ta tey. Sin bosnan nos no ta e persona cu nos ta awe, e banda cu nos ta awe, e exito cu nos tin awe. Sigur bosnan ta nifica hopi pa nos. Nos ta conta cu bosnan mas den 2023 bay tin mas cos nobo. Awor aki Rajiv ta graba ke men. Siguimentu tin ala. Siguimentu tin. Danki Jurek. Bon asina ki amigonan di 24 hora dot com nos a presenta un di nos talentonan lokal ku sigur sigur manera bo para ripara nos ta den tur skina buskando nan pa asina ki nos trese e ambiente ei pa bo unda ku bo por ta den bo website preferi 24 hora dot com.